Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić foczkę. Do foczki potrzebujemy tak: paru wykałaczek, szarą plastelinę, białą plastelinę, niebieską plastelinę i czarną. Ok, zaczynamy od szarej. Bierzemy kawałek i rolujemy kulkę. Gdy kulka jest gotowa, robimy tułów i robimy teraz większą kulkę niż robiliśmy na głowę. Ok, teraz przyczepiamy głowę do tułowia i teraz przyczepiamy i pięknie wygładzamy. Ok, jak już mamy ładnie wygładzone, teraz będziemy robić brzuszek. Weźcie białą plastelinę i urwijcie kawałek. Taki naprawdę mały, nie musi być. Teraz spłaszczamy. I przyczepiamy. Ok, gotowe. Teraz mocniej przyklejamy. Ok, teraz robimy łapki. Jedna i druga. Teraz robimy kulki. Ok, gdy kulki są gotowe, trochę je spłaszczamy i robimy trochę podobnie do łaski. O, i troszkę tak robimy, żeby wyglądała na prawdziwsze. Odwracamy i przyczepiamy z przodu naszej foczki. I wygładzamy. Teraz zajmiemy się drugą. Weźmiemy drugą kuleczkę i robimy to samo. Spłaszczamy i robimy łezkę. I przyklejamy. Okej, to już jest gotowe. Zajmiemy się ogonkiem. Teraz bierzemy kawałek szarej plasteliny i rolujemy kulkę. Teraz z tej kulki robimy kształt łezki i rolujemy przez kciuk, a palec wskazujący. I robimy coś takiego. Teraz spłaszczamy. O. Teraz zauważycie, że trochę nie wygląda jak ogon foki. Nie martwcie się. Bierzemy naszą wykałaczkę i robimy dziurkę. Robimy taki pasek.
dwie grosze. Są oddzielone. Możecie nawet bardzo, bo tak mają foki. O. Teraz przyczepiamy do naszej foczki. Ale jeśli jest trochę za długi, skrócamy go. Ok, przyczepiamy. I wygładzamy. Możemy ogon trochę zawinąć. O. I tutaj trzeba trochę o wygładzić. I mamy zawinięty ogon. Jak już to jest gotowe, teraz przejdźmy do naszej główki. Weźmy wykałaczkę i robimy dziurki tam, gdzie będą oczy. Teraz bierzemy biały kolor i robimy małe kuleczki. I przyczepiamy. Okej. Teraz robimy dziurki na źrenice. Teraz robimy małe kulki z czarnej plasteliny. Teraz robimy pyszczek naszej foczce. Bierzemy kawałek białej plasteliny i przyczepiamy naszej foczce. Teraz robimy dziurkę. Teraz bierzemy kawałek czarnej plasteliny i robimy nosek naszej foczce. Może teraz robimy wąs. Tutaj robimy kreski wykałaczką. Teraz po drugiej stronie. Ok, jak zrobimy paski, bierzemy czarną plastelinę i rolujemy króciutkie czczownice. 6 małych czczownic. Bardzo chudziutkich i przyczepiamy je. Ok, kolejne. Ok. Z jednej strony już mamy.
teraz kolejna. Okej. Ja już zrobiłam ostatnią drobnicę i przyczepiłam ją. Okej. Gdy już skończycie, teraz robimy wodę dla naszej fotki. Bierzemy kawałek niebieskiej plasteliny i robimy kulkę. Spłaszczamy. To musi być wielka tafla wody, bo foczka jest spora, więc bardzo mocno rozpłaszczamy. Taka woda chyba nam wystarczy. Teraz możemy zrobić kawałki tafli wody. Albo śnieg. I przyczepiamy po bokach. Raz większe, raz mniejsze. I mocno przyczepiamy. Koniecznie wyślij zdjęcie swojej foczki i pokaż mi. Bardzo jestem ciekawa. Ale jeszcze nie róbcie zdjęć, bo jeszcze musimy zrobić kropki naszej foczce na plecach. Jedną kropkę przyklejemy na plecach. Jedną małą, drugą dużą. Tyle, ile chcecie. Muszą się zmieścić po bokach. Może być trochę na ogonie. Na łydkach. Na ogonku. Wszędzie. Okej. To już by było na tyle. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał, postaw lajka i baw się dobrze w świecie kreatywności ze mną i z rzeczami, które zrobimy razem. A to już koniec, moi kochani. Pa, pa.